Damang dainang na hinolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tapasada rohatta dinalaho tarulihita sian hata ni Tuhan artanya kita. Upuji jala hupasangapa mi maguar munabadia ali di batanami dia kedinggan di basam asini roham na totong di lehomu tu bagasang ulunami di batanami di bagasa tikyo Tuhan dinalaho tarulihami sian hatam todim parbadia na madongani hami na manuturi hami asa tu mangatusi hami di hatam di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Huriani di bata hata ni Tuhan na tolhas tuhita di bagasan tikyo dienek maisan buku sada raja-raja bidu 10 pitu amukka mesya naik pitu masohok mai sahat tuaya 10 hujahok kami matu hita ganu marsada-sada odo hata ni Tuhan dungi marhirasa taon lilingna marsip masungai ala suada robe udan di tanoi dungi roma hata ni Jehovah tu ibana songonon borak maho laho tu sarpat na mardonoko Sidon maringat disimaho ida manunga hudokon sada paropuan na mabalu disi marmuduho dungi borhak ma ibana laho tu sarpat jadi dung saat ibana tu harbangan ni hutai ida ma adong ma disi sada paropuan na mabalu na marsoban-soban dungi jojo masielia madok tu nasida wa alap diau aiki otik di bagasan tabu-tabuon asaminu mau aledung laho nasida nang mangalap jojo musa ibana madok tu nasida songonon wa buat diau sa topik sagu-sagu di bagasan tanganmu alaini na paroponima songo sitong na mangulu Jehovah di Batam dang adong sagu-sagu diau nanggusada daholan itak sa pohul di bagasan hudon aku nimiak otik di bagasan guri-guri jala ida ma na marsoba-soba duau asa laho au paulihon itaki diau doho dianaki asa mga kami na dua dung imate ma alaini nasielia ma tu nasida unak ko mabiar laho maho bahem masongon na didokmu alai pauli diau jumolo sian sada sagu-sagu na met-met jalabuan turuar diau dung pei asa pauli diho doho dianakmu asongono dohata ni Jehovah di bata ni Israel ya itak na di bagasan hudon dang olo sudah jalamiak na di bagasan guri-guri dang jadi marsik pai majupang ari haroro ni udan tongoson ni Jehovah tu sisik ni tanoon dungi laho ma paropuani di bahem ma songon na didok ni si Elia gabimangan na sida nang ibana nang paropuani ro di isi ni jabuna ari-ari ya itak na di bagasan hudon dang olo sudah jalamiak na di bagasan guri-guri dang olo marsik hobar tu hata ni Jehovah naong pinabuana hian marhite si Elia ido yang usahana dihita salu nakadamang do dainang na nolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus otu sada ulaw na bora si tutudo Marcelio Lehon nang pe memang di bagasa nakajama si Sonarion gudang do olo jolma Marcelio Lehon ale dengan motivasi tertentu isarana di pemilihan akka kepala daerah Marsiadu do akka caloni Marcelio Lehon mengurupi alai dengan motivasi asa dipilih ibana ale buha musedo amanginang molo di bagasan akka hauranga kita Marcelio Lehon bui do mungkin memang bui alai bakol situ tu sedangkan di bagasan nasikop di bagasan nakangulutta songon na hubek hudoko kami nakaninga bakol situ tu hita Marcelio Lehon buasa
alana sa jod do hita mamake pamikiriota laho marsilolehon. Moluhulion ano songonon rugiaw. Moluhulion ano songonon ahado diaw. Do akala na asing. Ali amanginang nelonga di baga sa tuata Yesus Kristus. Saluh nai pataridahon na so debata dope mga raja roha do pikrata. Na so tahangulud dope makilala ka basa-basa ni debata nang tajalo di baga sa nakangulut taganuk marsada-sada. Dihita saluh na kadamang do dainang. Diturpuk jamita na mamakuling hita dia pala partikyanon. Dung marbada panurirang Elia doho ima Raja Ahab, raja na manggonggomi hala Israel. Jela Raja Ahab sa sitong na sada raja na soolo uduk mangalil rohana marsobatu di bata. Alay justru sa totong do ibana mardebata silibat. Disuruh debata ma panurang Elia pasingoton asa muba. Aleda muba. Dung dibereng debata dang adong hamubaw ni roha di Raja Ahab. Marhite-hite si Elia di dabu debata ma tubang soy. Didok debata ma marhite-hite si Elia tung naso jadi ro udan tu sisik ni tanoon. Jala saluhu nai mabain tubuh hatura paron diluati. Sudinang mangai dak adok aik gagal panen. Gudang akan hatura paron. Aledung di dabu debata tutonga-tonga ni bangsoi. Sa totong do di parorok debata si Elia. Parjolo sahali disuruh debatado ima si Elia asa tinggal di sada inganan ima di sada sungai. Jala didok di bagasan ima ayat papituhon nunga satau liling na gabe marsi masunge inganan ni si Elia. Jala di parorok debatama musenang si Elia. Marhite-hite na sinuru ni debata ibana lao tu sada ina na mabalu disarpat. Ina na pugos, ina na dangol, ina na marsitaonon. Dang disuruh debata si Elia tu halak namora. Ale tu harak na hurangan. Tujuan na aha? Tujuan na asa marhite-hite akan namasai halio poterna terjadi takas debata mangarorot. Majamoton ngolu ni si Elia. Jala ngolu ni ina na mabalui. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Diturpuk jami taon. Dung diulahon si Elia songon natin onahon ni debata. Pajupang matutu ibana do sada ina na mabalu. Na marsobat-sobat. Lahong mga lopa itak sahotik. Na tinggal tading-tading nama. Marpangiduang mas Elia. Asa dilihat ibana minum sa tahu ay. Jala dipangido musenang. Asa dilihat ibana sada roti manang sagu-sagu. Ditik kina mangido ay sa tahu dang adong persoala di paropani. Ale ditiki dipangido si Elia sagu-sagu siya paropani na pasti madituk maate-ate. Lungum marohani paropani. Jala dipatar dan ibana do ima lungun ni rohanai. Tido ima paropani do tu si Elia. Dang adong manang aha di ibana. Holang ima sanggolom topung manang sautik sagu-sagu. Mula didok di bagasan ayat 12. Songon sitong na mangulu Jehovah di batam dang adong dia sagu-sagu nang usada.
daholan ita sapuhul di bagasan hudon doho minyak otik di bagasa guri-guri. Tiba-tiba na nama na tinggal. Nah pasti manginang coba imata rasahon tahilala ahan adong ima di parupuani. Hulangi nama. Dang adong be hepeng na. Dang adong be nabuhi si patupad di bana. Bahkan hata di ibana na di bagasan ayat 12 patuduhon lungun ni rohana. Ido ibana do disi namar sobat-sobat doa asalaho apaulihon itaki dia do dianaki asama kami na dua dung imate ma. Tak nama parupuan dang adong bihangulud di ibana. Mahate nama ibana. Ala ni pugus na manginang. Ale ahado na dipasat imasyelia lao paposon roha di inatay di do syelia maunak ko mabiar lao maho bahe masongon na di do mi pauli diau pauli diho las dipasah syelia ma disihatan ni debata ya itak na di bagasan hudod dak oleh sudah jalamiat na di bagasan guri-guri dang jadi marsik pahe maju pangharero ni udan ditongos di Jahoba tu sisi ni taro. Dilehon imasyelia mapenguata tu paropanip. Unak ko mabiar. Pos maroham. Di paroro di batado ho. Hata ni si Eliaodo na mangojor paroponi gabe pos rohana. Gabe porsia ibana. Jala di patupa ibana hobar tu pangiduan ni si Elia. Luar biasa amanginang. Luar biasa pakorhon ni haporsia odi. Luar biasa pakorhon ni hata ni debatai na jinalon jalan nati nangion di paropani. Na perjolo sahali ibana madetu. Di bereng ibana hagalun na dang adong nabuo di patupa ibana. Alai imana padua dong di papos imasi Elia rohana gabe di patupa ibana dong. Hapor siap di ibana di hata ni debatan na pinasa ni si Elia. Ido mangojor ibana patupahon hubar tu pangiduan ni si Elia. Porsia ibana tuhatan ni Tuhan. Alenido dung ima porsia ibana tuhatan ni Tuhan ni dipatupa ibana. Amanginang nelonga di bagas sa tuhata Yesus Kristus. Marhite-hite jami taon nain takas di pasa tuhita ganuk marsada-sada. Marsiloleo di bagasan haurangan. Buhado benot tabu marsiloleo di bagasan haurangan. Na perjolo sahali asa buhita marsiloleo di bagasan akahaurangan. Iko jumolo do adong haporsyaon mana iko mangulo do haporsya di bagasan parngulota. Amanginang unang tatagam, unang tapikiri, jala una kita madok akka na berkecukupan boy Marcelo Leon. Belum tentu. Dan soal siadongan, ale soal haporsyaon. Parupuan na dibagas sa turpukon oleh mana Marcelo Leon. Ala nang adong do haporsyon na. Maka orang yang percaya manang jul manang porsiat di bagasan debata di bagasan ngulu na gaduk marsada-sada di ojor haporsyon na ima ibana gay Marcelo Leon. Nang pedi bagasan akahaurangan alay molo aduk haporsyon na togutu debata ido mangojor kita buy patupahon akan nadingan hobar tulomo ni rohani debata. Guda kiepe siya dongat na manginang. Jaleber kamu na makahumalang muna. Gudang doa ka siya dongat dinasida. Alay, dang buy nasida Marcelo Leon. Buasa, alana dang adong haporsyaon di bagasan guluna. Parupuan manang ina na mabalu na siyan sarpaton. Takas ibana. Parjul ibana na kamaditu do. Di bagasan lungun ni roha. Ale dong di saat hata itu ibana. Pos rohana. Porsia ibana. Ha porsia nahima. Mangojor ibana. Gabibu Marcelo Leon. Imana parjulo. Na padua damang day nang nahinolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hata ni Tuhanon. Nang madot tuhitagan marsada-sada. Molo Marcelo Leon kita. Na pasali jahubado isalhuna. Molo tajaha di buku Poda
10 pitu do songonon. Na pasali jahuba do manang isit na mardingan basa tu na pogos. Jala ibana mamaloson dengan basa itu ibana. Jadi mula marsiloleo pehita manginang sa sitong na napasali di batado kita. Lapatan na ala nang jumolo do ima di bata mangaleo ni masiloleo tu hita. Jadi mula marsiloleo pehita manginang di paroha di batado. Dak kaya jol mahaurangan manang gabi mate marpugos mula ala na marsiloleo. Alai songon hata ni debata di buku na asing di padanay baru takas do disi manang ise manang martua addo na mangalehon siyan na majalo. Jadi napaduan amang ina ikora jumata do di bagasan hapor syota. Adong dolas ni roha molo olo hita marsilelehon. Adong do ima holong ni roha. Ada kepuasan tersendiri ketika kita mampu memberi. Memberi bukan soal ukuran Bapak Ibu. Tapi memberi soal ikhlas manang soal lima dorongan ni hapor siawan. Dapat tulu jalan dapat pulis sahali. Jami tau sa sitong na manginang. Neng mangajar kita. Songo ni masielia na tinongos ni debata. Maju pako paropuani. Ido dalam ni debata palo paropuani. Dakko lang si Elia na diurupi paropuani. Alesa si tong na paropuani do na diurupi si Elia. Apatan na songon dia manginang. Ternyata molo marcilo leo kita tua kadongata. Mengurupi kita sendiri doi. Mengurupi hita. Dan jon mana asin na taurupi. Jala mula marsilo leo kita basa hamidokon mangurupi ta sendiri ala nong mangulu do Kristus di bagasang uluta ala no jumolo do Kristus marsilo leo tu kita. Maka kita juga harus merespon bagaimana kasih Allah yang sudah kita terima dengan memberi juga. Soalnya na manginang nasa jolma na marsilo lehon manang na mangurupi dongan na manang na mangurupi akan na asik sasitong na dang daw ibana na mangurupi diri ni ibana sendiri doi. Amin. Martanya kita. Muliate mau pasak ruang nami tuho debata nami. Debata parlong roha na sumurung dia kadingan di basam. Taruli kami Tuhan sian hatam. Ajari totok kami. Maparsaulin hatamo di bagasang ulu nami ganuk marsada-sada. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan Yesus mamasu-masu hita saluhutna.